Moni ana a Mulungu. Tsiku la lero pamene tikhala tikusala kudya ndi kupemphera, malingaliro ambiri tikhala tikuwaona kuchokera mu buku la Yohane chaputala 15, pamene mawu akulu akuti mpesa ndi nthambi zake. Tipemphere. Oyera, oyera, oyera ndinu Yehova, Mpulumutsi wathu amene muli kumwamba. Dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba chomwechonso pansi pano. Tikuyamika chifukwa chotipatsa mwayi okhala ndi moyo kufikisana pano. Yehova, katikhululukireni mphulupulu zathu. Pa nthawi ino pamene tifuna tiwerenge ndi kulingalira pa mawu anu, katidzazeni ndi Mzimu wanu Woyera kuti tikathe kumvetsetsa. Kapitirizeni kukhala nafe tsiku lililonse ndi kuyankha mapemphero athu. Tapempha zonsezi kupyolera m'dzina la Mwana wanu Yesu Khristu. Amen. Verse 1 ya chapter 15 cha Yohane akuti, Ine ndine mpesa weniweni ndipo Atate wanga ndiye wam'munda. Nthambi iliyonse ya mwa Ine yosabala chipatso ayichotsa, ndi iliyonse yakubala chipatso ayisadza kuti ikabale chipatso chochuluka. Mwakhala okonzeka tsopano inu, chifukwa cha mawu amene ndalankhula ndinu. Ndiye apapa tikuona zokuti ndi fanizo ili limene Yesu amapereka. Chosangalatsa kwambiri nchonena zokuti Yesu amagwiritsa ntchito zinthu zimene zili zooneka kuti anthu akathe kumvetsetsa, anthu tikathe kumvetsetsa mawu ake mosavuta. Mwachitsanzo, mmene tayambira kuwerengamu posachedwa pompa, ndinapita kwa mnzanga wina ku dimba lake ndi amandifotokozera za tomato, kuti tomatoyu amamusadza kamtengo ka tomato kaja, amakasadzasadza cholinga kuti tomato uja osati angobereka mochuluka chabe, komano tomato wake akhale wamphamvu. Nde kusadzako kunali kukonzetseretsa, kupangisa zoti mtengo uja ndi nthambi zimene zitatsalezo zikhale zamphamvu kuti chipatso chake, tomato wake, azabale ochuluka. Nde tikuona apapa Yesu sakugwiritsa ntchito ganizo ilili, ganizo loziwika, losafuna zokuti munthu uchite kukhala wanzeru zochuluka kwambiri kapena ukachite kulowa kaye mkalasi, komano akugwiritsa ntchito zakumunda zimene timaziona nthawi ndi nthawi. Ndi pa verse 3 pakuti, mwakhala okonzeka tsopano inu chifukwa cha mawu amene ndalankhula ndinu. Nde apapa mwa njira ina akunena zokuti inuyo ndakuwuzani mawu anga, ende mawu amene ndakuwuzaniwo kunali kukusadzani kumene kukukonzeseretsani kuti mukatumikire anthu ena. Kutumikira anthu ena ndi kubala zipatsozo. Ndi kukonzeseretsako kunena apapa Yesuku ndi kukonzeseretsa kumene wakupangisa zokuti osati tingobala zipatso chabe, komano zipatso zake zikhale zochuluka. Tikaona ndime zina za m'Baibulo, ngati tikapita pa Yohane 4, timapezapo nkhani ya mzimayi uja wa ku Samariya amene anakumana ndi Yesu. Ende atangozindikira zokuti Yesu uja anali Mesaya, nthawi yomweyo anathamanga kukawuza anthu m'mudzi za zimene wakumana nazo, kukawuza anthu ena, kukatumikira anthu ena chifukwa cha uthenga wabwino umene analandira. Anabala zipatso ndipo anabala zipatso zochuluka. Komanso sipokhapo, pali ndime zosiyanasiyana m'Baibulomu zimene timazipeza zimene munthu atamva mawu a Mulungu, atatembenuka, atayamba kutsatira Yesu, sanakhale chete. Ndipo nzosatheka kuti Mkhristu wokuti wakumana ndi Yesu angosunga mawu amene Yesu amuwuza kukhala chete. Komano apapa tikuona zokuti munthu akalandira mawu a Mulungu, mmene akunenera Yesu apapa kuti chifukwa cha mawu amene ndakupasaniwa, muli okonzeka tsopano kuti mukatani, mukatumikira anthu ena. Timaonanso tikapita m'buku la Luka chapter 8 kuyambira verse 26 kumatsika m'munsimu, timaonanso za munthu wina amene anagwidwa ndi ziwanda, ndipo munthu uja atakumana ndi Yesu, Yesu uja ndikumupulumutsa ku ziwanda zimene zinakhala zikuzunza moyo wake. Tipeza zoti kumapetoko munthu uja ananena zokuti ndipita nanu, ndikhale nanu, ndiziyenda nanu, kuti azikatumikira ndi Yesu uja. Koma Yesu uja anamuwuza zokuti iyayi, iweyo ukhale m'mudzi mwako mommuno ndipo ukawawuza anthu ena za zimene Yesu akuchitira. Utumiki okhaokha umenewo. Ukuku ndikutiyitanira mwapaderadera kuti ifeyo pamene tinadziwa mawu a Mulungu, pamene tamva mawu a Mulungu, Mulungu akutiyitanira utumiki. Sakuyitana awo okha, sakuyitana kawa kuti yekha, komano akuyitanira wina aliyense wa ife kuti tikagwire ntchito yake. Tipemphere. Oyera, oyera, oyera ndinu Yehova, Mpulumutsi wathu amene muli kumwamba. Tikuthokoza chifukwa cha mawu anu. Yehova, katithandizeni, katipatseni luntha, katitsogolereni kuti tikathe kukutumikirani, chifukwa kuti nzosatheka munthu kukudziwani inuyo, munthu kukhala Mkhristu koma osakhalapo mutumiki. Katithandizeni tsopano kukutumikirani ndi kuwauza anthu ena za inu ndi za mawu anu. Kapitirizeni kukhala nafe ndi kutitsogolera pamene tikupemphera. Tapempha zonsezo kupyolera dzina la Mwana wanu Yesu Khristu. Amen.